Kiambote, kiambote, ko kanda diawukulu dia Ne Kongo. Ampangi zame, e unu nkunga ilunatidi, nkunga wankaka. Lulanda. Lulanda. E zinu. Ngundu e, muna ntima e, wina ye mambu. Muna ntima, muswakela, muswaminanga e mambu. Muna ntima e, muna ye mambu. Muna ntima e, muna ye mambu e. Muna ntima e, muna ye mambu. Muna ntima e, muna ye mambu e. Muna ntima e. Nzolu vonda. Mama Ema Disengumuka. Nge winanga e mbuta eto, ngudi eto, kuna Estados Unidos. Mama Lukombu, kuna Holanda, mama, nge uvita. Va kwaku. Yandi. Mavola. Kiamena. E ntima kwandi. Yandi. Kiamena. E mono, Mama Lukombu, kuna Holanda. Mano Jorge Sandi, mbuta ame Miguel Narciso, e ndiona mbuta ame. Tuwutuka ye yandi. Nleke ame diaka oyakala. Sócrates, wuta Polo, kiambote kiaku. E ndiona diaka nleke ame, ye wutuka yandi. Mwana wuta ngwa nkazi. Ana ukulu atuka kuna nima ye André Kiamena kuna Luanda, Vieux Makambo. Iluvene kiambote. Ada Nkweno, kiambote kiaku. King Vako, olanda mambu ilusididi koko. Kwika kiamena. Nzeye vo ambuta mu landa eninanga e unu, muna ndinga vata ivovela. Kansi, sie nkunga. Diambu nzolele kulutela vo, kuna mbundu, e mbundu, kukuswaminanga e mambu. Fwete mona vo muntu, mu kana songa keninanga e ngindu za mbote vo polo ani ye mbote, kansi muna mbundu ani keto. Ofuluka ye keto. Mu kumona keninanga, mu kana vaika keninanga, mu nzo Nzambi kata kwenda. Vo e Mfumu Nzambi lulanda, e mono Nzambi vamosi tudilanga, e Mfumu Nzambi vamosi tulekelanga. E mono kutu ye yandi nkundi tuninanga. E mono ye yandi mbuta ye nleke. Kansi yani muntu ndoki. Nana katwa kwiza vo na ntwala eno, mu kana vovela keninanga vo, e diadi, e diambu ipa, mu kana songa keninanga e polo nkaka. Kingumba. Ndoki. Ampangi zame, diambu nginanga diau di kulukamba e unu, ye baka e dioko, ye teta e dioko, ye katula e nkanda, ye katula e E mwanzi, divangi unu. Kansi, ma itwa vanga e mono, kitwa mo vanga ko vo matomese mono itoma, eno lusala. Akaki zame akwiza vo kimena, e diadi diambu, fwete divanga, ye vaika, kembe ana Ne Kongo. Kembe Ango Star. E diambu na dibwi kwaku, telama itelamanga vo, lwiza. E ndiona fwidi mpangi eto. E ndiona batakene mpangi eto. Ankaka twa banza vo mono sola isolanga e mono. E mono kisola ko. Yeka isasula. E wantu enanga kuna Alemanha, atwa kumbokela kiazeye ko. Au mpe kanzeye ko. Kansi kuna mambu ivovanga e mono, alandanga. Amona vo ambokela. Akamba e mambu e mono yekokola, yekamba e kanda. Manu Zakaria Mayala, dioko pilula. Yandi nga okamba vo nleke ngeye, i Toyo Ne Kongo. Salu twa vanga, i salu kivanganga e Toyo. I kungiulu manu, e Toyo kinzeye ko, mbatu osasula. Manu Zakaria Mayala, nga kamba vo, e mono Toyo Ne Kongo ngeninanga. I nuni vaikanga tuka nkufinda. Keza kamba makatwa mona, kakamba ko kanda. Asidi e ku vata. I mono ndioyo. E unu, mamengi kulukamba. Ampangi zame, na luwa vo ana Ne Kongo kinwa malavu ko. Ndakidi vo, mu kiese nga kala vo, ana Ne Kongo. Kansi, e kanda dia Ne Kongo, akwiza esi kukamba vo nge telama. Ovanga kiaki e salu. Kala mona va. Ntangu zankaka ndwini malavu mama ngizidi ngizidi leka. Kansi fwete mona vo, mu kukamba inanga vo nge ntangu ifwene, nge vanga kiaki e salu. I dina nga mpaiki mono vo, yekamba e kanda. Tukala va kimosi. Ampangi zame, diambu dimosi twa konda, mu kuna konda nginanga e nkunga. Mbwene vo ye sati nkunga. Lulemvuka. Ampangi zame lulemvuka. E diadi nkunga. Mpeve ikumpanikanga. Um irmão angolano me enviou a mensagem, ele disse-me: "Epa, se você costuma dançar, dança só o seu konono. Não arranja confusão, começar a misturar coisa, começar a misturar outras coisas. Outras coisas, porque José Wanduka, nzevo kuinanga, mu diti muka winanga, wa utokwe nkunga tata, telamene kaka. Mu songa winanga e nkento aku, bongi diaka, lukete lunanga, lukete lumbwa. Panya Magabi. Bika Tsumbu. Nzevo. Mu diti muka wina. Oncle Zola de muito tempo. Mukala nkunga mukonono. Ampangi zame, nzevo, walutwa gwe nkunga, mu kuna diti mukilu ninanga. Nzeye vo e mpangi ama wanduka. Wakawidi nkunga, ditumukini. Vo e ndio mpangi ama, nkanu katu kupapila. José Wanduka, kito kupapila mambu ko, nze kansi. Vumu kimosi totuka, nzeye vo nge na wo tata, ditumukini mu nzo, mu seba ulina. Mpangi ama Leonardo Nzoluvonda. Manu Lukombo kuna Pointe-Noire. Mpangi ama Nsunda Tezo. Não, Nsunda Álvaro Tezo. Álvaro Nsunda Tezo. Kuna Estados Unidos. Mpangi ama, kito kugwa ndinga ko, kutsonekena kansi, kigwidi ndinga ko. Kiambote kiaku. Mpangi ama utuke ku zulu, osotoke vo ntoto. Vo kikele koko, sumbula. E lumbu ki unu, nsangu nga tutanguze kaka, nga tusala zau vo, mpangi utuke ku zulu otoloka, obwe ntoto, vidi toloka ni muntu, visi zau kulu zimanisi, kasidi diaka mako. Kiambote kiaku. Mama Manzambi Kwetela dio tamba. Mpangi ama e mama Manuele. Manuele Manzambi. Manzambi, kiambote kiaku kuna Bélgica. Mpangi ama Tabonta, Vetokele, Domingos Vetokele. Kiambote kieno. Irmão Chora. Maître Djibril. Mama Mimi Chamindele. Mama Elisa Bunga, Mama Tafika. Mama Durão Teresa, Mama Bimbish. Mama Kiala Fifi. Ampangi zaukulu ze maketo, kiambote kieno. Mu lomba nginanga ku kanda diaukulu dia Ne Kongo. Tukala va kimosi. Twendi tungi. I dina ilusidi diodio vídeo. Nzo kulukamba unu. Ku Mputu twiza, tufulukidi ye atu ena avwidi fuluka ye keto. Nana kotoka na kangini nkanda mi Nzambi, kansi ndoki yani muntu. Nana kotoka vaikisa mpopo mi Mfumu Nzambi, yani muntu ndoki. Kansi, yeka ilukamba. E makulu, i makulu kambe unu, ambuta asisa mo. Kansi, e mono lutwe mone vava. Lulemvuka, na mpaika. Nangiza kulukamba e diambu, edio diambu, ku ndako dituka. Ngina mpangi ama Edmundo. E zina diani unu. Kiambote kiaku. Eno lutwa vava e kimfumu. Kansi yeka yesasile unu. Ambuta asisa vo e kimfumu pukise kitsengo. Yala. Ambuta ka mono ko. Avo e kimfumu puki tsengo. Yala tumbuka. Ambuta vo e kimfumu puki tsengo. Yala tumbuka. Ma itwa vanga e mono, kitwa mo vanga ko itoma. Kansi kanda italanga e mono. Ezi kukamba vo, ah! Yo ndiro ponaka. Moto mosusu akufeli, otelemeli makambo yango. Makambo mosusu, otelemeli yango te. E wau se diaku, ngudi aku, ku Zombo kafwididi. E mono, yevaika, yekamba e kanda. Vo alutelama. E kingandi fwididi se diani, ngudi ani, ku Zombo kafwididi. Avange nki? E kanda eza kuvanika nzimbu, muna nkumbu ame mono, muna nkumbu ana Ne Kongo. Ozika ngudi aku, e se diaku. Epa. Kansi ndiona fwididi mpangi kwaku Londres. E luzingu lu Mputu, luzingu lu nkaka. E kwaku katulunda nzimbu ku nzo ko. Fwete futa e nzo, ofuta e maza, ofuta eletricidade, ofuta maukulu, odisa e kanda, tala e kanda, ovwatisa e ana. Maukulu, nzimbu mavava, zivavanga. E dina vo e kwaku na tufwile mpangi, e mpangi na kabatakana, e mono fwete telama. Vo tukala va kimosi vo e mpangi batakene. E wau eno, mu kulukamba ngininanga e mono. Ah, kingandi akwelaki likambo kutu otelemelaki yango. Natelemelaki yango mpo esalami awa na Poto. Awa na Poto, awa na Poto, vie ezali mpasi. Mbongo na maboko eza te. Yango natelemelaki yango, parce que aza ye moko te, aza na libota. Eza ebele. Tozala ensemble, tosunga ndeko wana. Yango natelemelaka. Natelemelaka mpo na nini yango? Boya kopia mbongo na maboko na nga, nga nabonga. Nakosala yango lisusu te. Mais soki tata na yo akufi na mboka, mama na yo akufi na mboka, etali yo, etali biso te, etali Ana Ne Kongo te. Yo awa na Poto osala amitié na yo. Oza na bandeko oyo ebele bango wana na Afrique ti na Poto oza na bango awa. Soki okosala matanga, ba oyo yo oliaka omelaka na bango, bango nde bakoya. Bakoya kosunga yo, kozala na yo ensemble. Soki mpe nkangu, bango bakopesa yo nkangu. Ba oyo yo oza na bango kindeko, ki camarade, soki osali matanga na ndako na yo, bakoya kotala yo. Toza na likambo ya nkangu, na se nzungu va ntoto, oyo akozala na yango akopesa yo. Mais koya koloba te que ngai nayebisa bandeko oyo bayebi yo te na oyo bayebi yo, baya kopesa yo mbongo mpo yo okende na Afrique, oyo okunda mama na yo, tata na yo na mama na yo. Etali biso te, etali Ana Ne Kongo te. Ana Ne Kongo etali oyo ezosalema awa na Poto. Parce que biso tozalaka na Poto. Soki ezwi yo, libota na yo na Poto, nakotelema na koloba, naponaka te. Ozala de Uíge, ozala de Mbanza Kongo, ozala de Cabinda, nakotelema na koloba. Soki mpe ozali mutu ya Angola kaka, oyo ya Luanda, soki ya wapi, ya Benguela, ozalaka na biso, nakotelema biso ngino, e ndiona mpangi eto. Azalaka na biso, tosunga ye soki boza na yango. Bokoyina nga te mpo nga natelemaka. Que likambo esalamaki que non, Luiza, tobanike moko. Yango bokobomela nga, bolia nga mpo nga natelemaka. Mais natalaka esalemeli wapi, esalemeli awa, azalaka na biso, nakotelema. Soki ye aza na yango te, ndenge no ndeko na ngai, tala ngai, ezwi ngai. Naza na yango te. Nakotelema parce que ezali libota na biso que non, e ndiona mpangi, ke naza awu ko. Lotelama parce que ekozala soni na biso. Natelemaka te mpo nasala kombo. Bandeko, lokola boyebisi nga que bosepelaka na yango te, nayoki bino, natiki, nakosala yango lisusu te. Bandeko na ngai, naza na bato nayebani na bango, baoyo nakolaki na bango. Soki ezwi ngai, bakoya. Bino mpe ndenge moko, oyo bokolaki na bango, bozalaki na bango, soki ezwi bino, bakoya. Lokola boyebisi ngai yango, nayoki yango, ekoti na matoi na nga, awa ebimi te. Bandeko na ngai, nakoyebisa bino likambo moko, bamikolo baloba na biso yango. Oyo nakoloba, baloba, nkumbu dia ndoki. Ngai te nalobi, ndeko na ngai. Na bimana mu keno, bakolo baloba yango, nkumbu dia ndoki, lumbu kimosi. Bandeko, elingi koloba boye, nkumbu dia ndoki, lumbu kimosi. Posa ya ndoki, lokumu na ye ezalaka kaka lokolo moko, mokolo moko. Ndeko na ngai, lelo oyo bozoloba, ah, mais tala kutu ye aponaka, ye boye alobaka. Nalimbolili bino que soki esalami na Poto, nga natelemaka. Parce que ezwi libota. Mais soki eza na Afrique, etali nga te. Bandeko oyo bazosala propagande, oyo, ndeko na ngai, ezali kindoki, motema mabe bozosala. Mais oyo bozosala, ekozala ta mokuse. Basi bayebisi ngai oyo bino bozali, ezali ta mokuse. Kindoki na bino, se lutungunuka. Mu kulukamba ngininanga. D'ailleurs, nayebi na nga bino. Parce que wantu lukembe si kukamba. Yango wana, natiki. Bandeko, lokola natiki que likambo esalami na Poto, esalami soki wapi, ah, famille Kingandi, nakoloba na nga lisusu te. Mais bobosana te, bomitala bato boni oyo bino boyebani na bango, oyo bakoya ntango ya pasi na ntango ya esengo. Parce que ngai nakozala te. À moins que nayeba yo, natala mpe, ye wanu ka zau mpe. Ngiza kuna nzo aku, ngiza kuvanika. Vo kina zau ko, bino bolingana na bino nkangu mataku te. E mono nakonda zau, fwete mona vo nkangu mataku vo nkangu mpolo. Ngizi kisonga. Waka luzola au ko, kikwiza ko. Nakonda zau. Nakala zau, se ngiza. Makwaya, viokele. Bandeko, nalobi na bino, kwika kia mena. Makambo mingi nakosala susu te, mais likambo oyo etali libota, ya koinformer libota Lemvuka, toujours nakosala yango. Souvent, inspiration eye, nakoloba. Nakamba e diambu muna ndozi vo mu mpimpa, se ngiza kamba e kanda. Kikonda kulukamba ko. Makambo oyo nazalaki kosala mingi, nakosala susu te. Namoni keto ekoti mingi kati na biso, c'est comme si ngai nazali kosala mbongo te, ngai nasalaka na nga. Bandeko, boyebi ngai malamu. Ngai nakoki seulement korépondre bino kaka boye, parce que oyo ezali télévision, naza kobatama te. Kaka nde bino bobatamaka, parce que soki olobi mabe, après ça, bomibimisaka te. Mais ngai namibimisaka, bandi kino, soki mutu azali, kapangi diame ndedi nzimbu zani kavaika. Nabandeli yango susu lelo. Vo awa na Angleterre, vo vene mutu, vo nzimbu zani, vo muna moko ma mono ndedi zo, kavaika. Kavova. Na vakala mutu vo kiemena, ba, wizi kumpangi diame dimbi. E baba Inglaterra kavaika. Kansi, diambu dia se kanda va kimosi. Diambu dia zola e kanda. I diambu ditwa kundatisa e nkanu. Kivanga mo diaka ko, mpasi vo lukala ye kiese. Ah! Kansi, ampangi zame, diambu ikulukamba e unu. Ka mono ko. Kansi, ambuta sisi diadi diambu au vo: Kumeni nzevo ze nkombo ko. Lulemvuka, itoma sasula. Ambuta vo, kumeni nzevu ze nkombo ko. E vava, ambuta, mu kuna sasu edina. Ntangu ze nkaka lela moni mbuta vo, ye nzevu, ye nzevu ze mpemba. Eno twa banzila vo, e ndiona mbuta, nzevu ze ndwenga kinanga zau. Kansi e nkombo, nzevu ze nkombo, vaika zivaikanga, ka zitalanga e tandu ko. Lenda mona e nkombo, bu nkombo, nzevu zezingi. Kansi e nzevu zitwa vaika, zikonda e ndwenga, e nzevu ze nkombo. I dina vo, e mbuta, vo e ndiona uninanga e ndwenga, ka kuntadilanga mu nzevu ze mpembe ko. E mbuta okola, uninanga e ndwenga. Nsudi kanukanga. Kitwa vova vo, na kakala vana ntwala ko, kuna nukininanga e nsudi. Mu vova nginanga vo, oyela, uninanga e ndwenga. Na lumona vo muntu, mu kuna koko dikena, mu vova keninanga. Ndwenga kawanukini zau. I dina vo, ka lwendi meni nzevu ze nkombo ko. E nzevu ze konda e ndwenga. I malutolo vangi, lutolo lukisonga vo, ah! E mono nkwa ngangu. Atu na tala vo, ah! Nzevu kafulukidi e zau. Nzevu ze nkombo kwandi. Ze konda e ndwenga. Ah. Kiadi ekenda, kiadi. Ampangi zame. Dipenge mpasi. Dipenge mpasi. Na lumona vo mono mpaikidi. Ngizi vova. Ngizi kulukamba e mambu. Mbwene diambu dimbi. Kansi, ambuta vova diambu dimosi vo: Kuna kuyenganga nzundu. Ambuta, avova diadi diambu. Kuna kuyenganga e nzundu. Tadi ulalanga ko. Ma itwa vanga. Ka vatwa mona na diambu dia mfunu ko. Kansi mu vanga mamenina. Mu baka meninanga e ntangu. Mu kuna vwandi luninanga, bwa! Ka tutwa mona diambu ko. Ka tumwene diadi diambu ko, tuvandiki nzimbu tube. E wa nzimbu nga luvanika. Kuna posi zama vo, kuna nzo ama vo, kuna association. E zo nzimbu nga luvanika, luvanika zidiuka vo, divangamene e salu. E vo salu ka divangamene ko, luyuvwele vo, kidi diambu kidi twa vangi, di twa tungisi. Vo diambu ka ditwa vangama ko, disongele vo kuna ntwala, tadi dininanga e koko. Vana bagwanikanga e tadi. Make nkaka divavanga. E dina lumona wo, vana diwanukini tadi, afwete vava e e sengo. Keza kawuleta e tadi. Ambuta vo, kuna kuyenganga e nzundu, kuna kubulangene maki mpasi. Kadi twa tetuka ko. Lubaba e sengo. Mu kuna sasudi ngininanga, ambuta vo, kuna kuyenganga e nzundu. Tadi ulanganga ko. Ulalanga ko. Disongele vo, diambu dia mpasi dinanga ko. Edio diambu difwete dio tomesa, mpasi vo loluta. E wau eno. Mono lutwa bwandila vo, ah. E yandi kutu, diadi katwa vanga, ya, diadi katwa vanga. Ampangi zame. Kamba ikulukamba mo. E wau mo mambu, kivanga mo diaka ko. Eno lwendi vangi. E nzimbu zeno mu konta zininanga. Se tuyuvula, e nge ntalu kwa ngavanika. Oh. Na tumona vo, oh, zozo i nzimbu ze ngavanika ngeye. I nzimbu twafingila ya, e atu. Obaka nzimbu zaku. E kula kwizi diaka ko. E zozo nzimbu zetomesa. Bato mosusu, nanu baleka te, apesa 100 livres nanu te. Bandeko na ngai nyonso, likambo ko boyebaki te. Ndenge tosalaka contribution ya 10 livres, moto aleki kopesa sans réserve, ezali leki na ngai ya mwasi. Kombo na ye Makiese Veronica. Ye mpenza azalaka na direct debit. Donc ye, chaque mois, eutaka na compte na ye. Moto aleki ko contribuer koleka ye aza te. Mais na réunion ayaka te. Mais a contribuaka. Leki na ngai ya mwasi, sima na nga. Kombo na ye Makiese Veronica. Nayebisi bino yango lelo parce que soki likambo ekwei na libota na ngai na leki wana, mingi bakoloba. Bakokanisa nini que mbongo ebima na compte mpo bapesa te. Mbongo oyo tokotiaka na compte ezali mbongo mpo na kokunda bato te, mpo na makambo te. Ezali kaka mbongo oyo gouvernement asenga na association que non, faut ozala na compte bancaire na niveau na montant moko boye, mpo bokoma na accès ya kosalaka sikoyo ba demande. Il faut bozala na 5000 livres na compte na bino. Soki boza na 5000 livres na compte na bino, ekopesa bino accès, bosalaka ba demande sikoyo na makambo mosusu, ba aide, makambo mosusu. Sans 5000, boza na droit te. Lutoma sala. Yango wana ntina mbongo wana.